Da ni'n gwastraffu llwyth o fwyd, yn dyna'r bob blwyddyn. Odyn, mae'n anodd credu bod ni'n gwastraffu gwerthu'n pwysau mewn bwyd bob blwyddyn. Waw. Ni'n gwastraffu treian o'r bwyd mae'r byd yn ei gynhyrchu. Nawr, gyda hwnna hefyd, mae yna rybydd arall yn bod prisiau bwyd hefyd yn cynyddu gymaint. Bydd pob teulu yn gorfod gwario 279 o bunydd yn ychwanegol ar fwyd bob blwyddyn. Felly, nawr adeg perffaith i edrych yn galed ar beth ni'n brynu, a siwt ni'n coginio bwyd a faint ni'n gwastraffu, a wneud yn gorau glas i bido a gwastraffu unrhyw fymryn o fwyd. A da ni sôn am wastraff yn gyffredinol, hynny yw pethau yn yr oergell, neu pethau da ni jyst ddim isio, da ni'n rhoi yn y bin bwyd? Pob math o wahanol bethau, a mae yna 5 ar y brig, a un ohonyn nhw pethau fel llath a iogwrt. Nawr, sa'n gofiwch chi, rhoi misiodd yn ôl, mae yna un archfarchnad yn benodol, yn bwriadu cael gwared o'r use-by date. Ie, dwi'n cofio. Bod ti'n gofod gwynto fe. Oherwydd ni'n gwastraffu gymaint o lath. Nawr, mae archfarchnad arall nawr yn gwneud yr un peth gyda iogwrt, oherwydd ni'n gwastraffu 40,000 o dinelli o iogwrt bob blwyddyn. A'r rheswm syml yn gwneud hynny, yn bod ni'n gweld y dyddiad yma use-by ac ni'n twlu ar bin. Hyd oed i agor ni ddim yn ei wynto fe, ddim yn ei flasu yn y dim byd. Nawr, mae'r iogwrt hyd yn oed falle yn saffach na llath. Dim ond bod chi'n cadw mewn amodau cywir, bod mewn ffridge sy'n gweithio yn iawn. Oherwydd mae'n acidic iawn, mae yna bacteria bach sy'n cynhyrchu'r acid yma. Felly, dyw e ddim yn rhywbeth sy'n ei fynd off yn rwydd iawn. Yn amlwg os mae wedi llwydo, twlwch ar bin. Felly, mae hwnna'n neud synnwyr cyffredin i fi, bod nhw'n cael gwared y use-by, rhoi best before arno fe, felly bod chi wedyn defnyddio'ch synnwyr cyffredin pinne i daflu i'r bin neu bido, a mae hwnna'n mynd i fod ar bob math o iogwrt gobeithio mewn ffordd y bido y gwastraffu. Ond pe bai chi wedi prynu gormod o iogwrt, neu bod chi'n sylwi falle bod y dyddiad, bod ddim yn heibio'r dyddiad, bod chi ddim am ei fita fe, mae yna gymaint o bethau eraill gallwch chi'n neud gyda iogwrt heb law am ei fita fe gyda brecwas yn bore. Nawr, un o'r pethau, ni'n sôn am, mae bron o bod yn gyfnod y barbecue, felly os ych chi moyn gwneud rhyw fath o kebab, neu bych chi moyn gwneud marinate o cig, mae iogwrt yn berffaith oherwydd mae'n cynnwys acid, a mae'r acid hwnna yn helpu tyneru'r cig. Wel, fi wedi gwneud rhyw skewers bach ffowlin fyna, rhoi iogwrt, bach o berlysin fe, bach o garlleg, beth bynnag sydd â chi'n hongi ar own. Nawr, dwi wedi hyd yn oed defnyddio iogwrt coconut, melys, neu iogwrt a mango ynddo fe i wneud marinade fyd. Ond, sy'n rhaid i chi wneud ni, ond os ydych chi iogwrt falle ffrwythau sydd falle tu hwnt i'r gorau, gwnewch ysgytlaeth neu rhyw fath o hufen iâ gyda iogwrt yna. A defnyddiwch, gwedwch bod ydych chi'n prynu gormod o ffrwythau, neu bod y ffrwythau'n dechrau meddalu, mewn cweit yn ddigon da i fita fel maen nhw, gwnewch ysgytlaeth neu rhywbeth arall gyda nhw. Reit, oce, ia. O'n i'n cael yn annog yn aml iawn i fita bwyd iddyn ni tymor. Nawr, fel arfer, maen nhw'n rhatach, maen nhw'n sicr yn torri nôl ar ôl troed carbon. Pethau fel asparagus, na mae'n i tymor, ond mae asparagus yn gallu bod yn ddrud i deulu. Felly, dyma chi un ffordd o brynu un bwnsyn o asparagus neu fwyd o teulu. Nawr, pan ydych chi'n prynu ac yn paratoi asparagus, yn aml iawn maen nhw'n gweithio chi am dorri'r cysgeni off a taflu'r cysgeni i bin. Ond peidiwch y gwneud hynny. Nawr, dwi wedi gwneud risotto fan hyn yn defnyddio'r asparagus i gyd. Felly, os godau hwn lan, chi'n torri'r asparagus le mae'n torri naturiol. Hwna'n defnyddio fel arfer i rhoi yn y risotto a hwna'n mynd i'r bin. Pidwch. Rhowch y mewn cynhwysydd yn sosban, rhowch dŵr ar ei bennau, stoc cube, a defnyddiwch y stoc i wneud pethau fel risotto, neu os ydych chi'n gwneud rhyw fath o casserole, felly bych chi'n cael blas asparagus i gyd, heb bod chi yn gwastraffu, a defnyddiwch y blas hwnnw wedyn i wneud yr asparagus. Torrwch y darnau eraill o'r asparagus lan yn darnau man, rhowch yn mewn yn risotto, ond mwyn ymestyn defnyddiwch pys o'r freezer. A mae hwnna yn ychwanegu at y gwyrddni. Chi felly'n teimlo bod chi'n cael blas yr asparagus, ond chi hefyd yn cael pethau fel yr pys dyma. A dim ond un bwnsyn o asparagus. Un bwnsyn o asparagus deulu cyfan. Beth arall sy'n cael ei wastraffu lot, mynd o'r cwestiwn nes di ofyn, yw pethau fel dail letys, dail salad bob math. Os yn bosib, prynwch dail pen cyfan, mae'n para'n hirach, ond os ydych chi yn mynd i brynu'r bagiau, tynnwch mas o'r bag a rhowch mewn fel
Tupperware gyda y plastig ar ei benyn neu mewn powlen gyda papur mewn yn y gwaelod. Mae hwn yn amsugno enw leithder. Leithder sy'n neud fe wywo a mynd yn slimy. O, hwnna'n dip da. Ydy rowch hwnna mewn hwnna. Os ydych chi gwedwch rhywbeth fel bwnsyn o coriander neu bwnsyn o berlysiau fel hyn, chi'n gweld mae wedi mynd i heibio i ore, ond beth byddai ni'n gwneud yw tynnu'r mas y pethau bach, y darnau bach sydd wedi gwywo, y bach wedi llipa, a defnyddiwch y ceill. Just golchwch nhw. Ac os newch chi roi nhw mewn powlen gyda ia, mae'n adfywio nhw. Felly maen nhw fel sy'n mynd yn ffresiach. Yr un peth yn wir am bob math o lysiau. Mae'n mynd yn fwy ffres. Tato newydd yn ei tymor ar hyn o bryd. Gynewch fwy neu sy'n angen, achos mae tato wedi coginio yn gret pan ych chi'n gwneud peth eraill. Allwch chi'n gwneud rhywbeth o salads gyda mayonnaise, bach o iogwrt yn dyfa, rhowch dressing gyda fe, gyda perlysiau, neu fyna wedi ychwanegu chorizo, wedi ffrio fe. Wi hyd yn oed yn licio just tatos newydd wedi ffrio yn rhwydd iawn. Ie. Mae'r courgette dy ti fan'na nawr? Os, weithiau chi'n gweld mae courgettes a aubergines, maen nhw'n mynd yn frown os chi'n cadw nhw yn y ffridge yn rhy hir. Weithiau mae'n demtasiwn i'w twlu nhw, ond os ewch e pile, cael gwared o crôn ti fas, mae'r tu fewn yn hollol ffain i ddefnyddio, a ewch ati defnyddio nhw fel chi fel arfer yn ei defnyddio nhw. Yn y blaen wedyn, tomatos. Mae tomatos yn lyflu ar ben eu hunain, pan nhw'n dechrau mynd yn feddal. Ffriwch nhw, digon o garlleg, a enjoywch nhw fel yn ar dost, spaghetti, wedyn i fi roi nhw gyda bach o hummus fyna fel dip. Ffantastig, digon o dipio da fyna. Diolch ti, Alison. Diolch, Alison. Diolch yn fawr.